Imaynalla llaqtamasis, imayna kakusankichis, noqa walejlla kashani. Watejman kutimuni kay canalniyman, kunan día qhawarikusun kay Amaru nisqata. Paykuna takanqanku Claveles Rojos Primer Amor nisqata, kay uj cueca. Qankuna yachankichejña ñawpajpi qhawarqanchejña uj takiy Amarumanta, Amaru kinsalla karqanku ñawpajta. Kunan askha kanku. Mana yachaymanchu imachus sutisninku, qankuna yachankichis chayri qhelqemuychis caja comentarios chay urapi kashan. Chayman qhelqemuychis imatachus yachankichis Amarumanta. Pichus mana rejsiwan chayri nimuwanman Magui nisqallata porque sutiy allin largo. Entonces yachanaykichispa sutiytaqa chay perfilniypi saqesaj sutiyta. Pichus qhelqemuy munan sutiymanta o si no ima niy munan qhelqemunman. Entonces jina qallarikusun kay qhawayta. Hola gente de YouTube, hoy vamos a reaccionar al grupo Amaru. Van a cantar Claveles Rojos, Mi Primer Amor. Es una cueca, veremos qué tipo de cueca es. También quiero comentar que ya anteriormente habíamos reaccionado a este grupo, cuando en sus inicios ellos solamente eran 3, ahora son más de 3. Entonces no podría decir exactamente quién es quién. Entonces, si ustedes saben específicamente quién canta, quién es la primera voz, me gustaría que comenten en la caja de comentarios quién es la primera guitarra, el segundo, el charango, todo eso, para que la gente que coincida con mi canal tenga una información completa. También decía que mi nombre es muy largo para cada vez presentarme con mi nombre. Le voy a dejar en mi perfil mi nombre completo y voy a dejar el diminutivo de mi nombre que ya anteriormente había dejado, y también había pedido a usted si podíamos cambiar el nombre de mi canal. También había pedido fotos para poder poner al perfil del canal y también así poder ser más ameno, o sea, más, no sé cómo decir, sentirles como más cercano también a ustedes y ustedes a mí también. Entonces, sin más que decir, vamos a empezar con esta reacción. Es una cueca cochala. Qué lástima que no haya un cuerpo de baile porque la vestimenta cochala de la cueca es diferente. ¡Ay, madre mía! ¡Oh! Vas de mí, mi corazón se desangra. ¡Madre mía! Las noches he sufrido pensando en tu querer. ¿Cuántos hombres han dicho eso? ¡Oh! Ay, mira tú. Que se adueñó de mi vida. Madre mía. No me hagas padecer. Claveles flores divinas, divinas, me perfuman el alma cuando me miran tus ojos. Amorcito de mi vida, tuyo es mi corazón. La, la, ira, la, la, ira. Madre mía. ¿Han sentido eso? ¿Cuántas mujeres habrán escuchado eso decir de su ser querido, o sea, de la persona que aman, y cuántos hombres habrán cantado a su mujer? Qué hermosa cueca, qué hermosa cueca. Ay, yo quisiera saber si es el mismo del que fundó Amaru, el que canta, porque aquí, si se han dado cuenta, están cantando 3 en coro, pero veo que aquí el que parece que es primera voz es el que está aquí con gafas. No sé su nombre. Me gustaría saber, si ustedes saben, por favor comentar. También, si se dan cuenta, siempre llevan algo típico folclórico aquí en su ropa. Aquí yo creo que ya van reconociendo ustedes también que no es necesario que se los diga o no sé, pero yo siempre voy a ir comentando, viendo los detalles. Todos los que forman este grupo tienen sus detalles folclóricos. También la emoción con que transmiten la canción y esas voces llega en el alma. Y yo creo que cuando vaya a mi país me voy a ir a bailar las cuecas, todo lo que pueda, porque es algo hermoso. ¿Y cuántos hombres no han cantado esto a sus mujeres? Qankuna llaqtamasis ima piensankichis? Kay takiy sumaq i sonqoman directo ririn. Umapitaq chay pawaririn muyurispa muyurispa. A ver, qankuna ima piensankichis? Parlamuychis. Chantapis nini kay trajesninkuqa kay ropanku i kay kan imanimanta kay awayuq hina kaypipis chalequitusninkupi kaykuna manaña vistikunkuchu iniciopi hina, iniciopi ponchos churakuq kanku, pero kunan manaña. Entonces qankuna yachankichis sutinta sapojpa qhelqamuychis, imatachus sientinkichis kay takiywanpis chayta qhelqamuychis, ama quedakuychischu qhepapi, noqalla parlachishawankichis, ama noqalla parlachiwaychischu, mana noqa tukuy imatapis yachanichu, yachasqallayta kaypi parlamushani. Entonces qhawarikunapuni. Arriba, arriba, arriba. La, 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 la. Amorcito de mi vida, tuyo es mi corazón. Se va la segundita. Chay segundita pi toman aqhata, a ver, cervecitata. Cuando dicen segunda y cuando están bailando, normalmente los matrimonios, los meseros llevan a los que están bailando una copa de chicha, guarapiña o lo que estén bebiendo. Y luego terminan de beber y empiezan a cantar y vuelven a bailar. Y adentro. Ay, me duele el alma. Si te vas de mí, mi corazón se desangra. Cuántas noches he sufrido pensando en tu querer. Tú eres mi cielo. Mujeres, ¿a cuántas les han dicho eso? Que se adueñó de mi vida. Es por eso que te pido, no me hagas padecer. A ver, mashkha warmisman chay qosasniykichis takirimusunkichis parlarimuychis. Mashkhachus ma enamorakun kay wayñuwanqa. Sumaq, eh? Imaynata tusurinkichis qankuna muyurispa muyurispa pañuelitowan kayman kaqay ladoman, eh? Chanta cervecita, garapito. Ay, warmis, qharispis kikillantaq coquetearinku chaypi, eh? A ver, gente de YouTube, lo que quiere decir, ¿cuántas personas no se habrán enamorado con esta cueca o cuántas o cuántos hombres no habrán cantado esta cueca a las personas, a las mujeres que aman? Porque es una cueca con mucho sentimiento, con mucho amor. Yo creo que han escrito esto para una mujer o el que ha compuesto este tema estaba enamorada de una mujer y al mismo tiempo yo creo que no estaba correspondido del todo, por eso no me hagas sufrir siempre ahí. Qué hermoso. A ver, vamos a seguir escuchando. Flores divinas, divinas, perfuman el alma cuando me miran tus ojos. Amorcito de mi vida, tuyo es mi corazón. ¡Wow! Arriba, arriba, la, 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 la. Amorcito de mi vida, tuyo es mi corazón. Chaypi tukukun porque waj takiytaña kunan tocay munasanku. Kaykama qhawarikunchis kay grupo Amaruta. Qankuna ima piensankichis kay takiymanta, imamanchus dedican warmimanchus o no sé, qankuna ima piensankichis qhelqarimuychis, noqa piensani uj warmiman qhelqasqankuta kay takiyta. Porque chaypi ima sentimienton takirinku. Amorcito de mi vida, tú tienes mi corazón nirinku. Chay chayqa huk enamoradulla huk camote ninchik, sí? Huk camotella nin huk warmiman hinata ma tukuy qharischu ninku. Entonces qhalqarimuychis imatachus qankuna sunquykichispi sientenkichis kay takiywan tukuy ima qhalqarimuychis chantapis sutisninku k'ay k'ala componentes kay miembros. A ver, kay kinsalla kaqkuna huk huk iskay kinsa phisqasina suqtachus. A ver, huk iskay kinsa tawa phisqa suqta. Wasanpitaq kanku iskay o kinsa askhaña kanku maña mañawpaq hinachu kinsitalla karqanku. Entonces kunan tukukun ichapis qhawasaq wak video wicharichimullasaqtaq. Yachankichisña sapa día imaynatachus qhawakusun huk día Kharkas, huk día Calamarca, huk día Proyección, huk día Amaru, Norte hina. Hasta tukuchinanchiskama k'ala artistasninchis riqsina riqsichina tiyan k'alata mana ukllatachu entonces yachanankupaq. Entonces ma nimatapis niymanñachu gente de YouTube. No sé si ustedes qué piensan de este tema, qué les ha parecido, qué han sentido, si les ha gustado la cueca Qhochala, qué piensan, qué creen que el que ha compuesto este tema, qué creen que sea, no sé, si es a una mujer, no, no lo sé, o es que era un amor no correspondido, porque para mí era un amor no tan correspondido, porque esta no me haga sufrir, eres el amor de mi vida, no lo sé, ¿ustedes qué piensan? Pues sin más que decir, espero que les haya gustado esta cueca. Me despido de ustedes, hasta mañana, o si es posible subo otro video, pero hasta otra oportunidad. Q'ayakama llaqtamasis allin p'unchay kachun.